На ковёр будут приготовиться борцы весовой категории до 60 килограмма. Мягмар Талаев, Ондой, Елчи Батомункуев, Улан-Удэ.